Nyob zoo ib tsoom saib ib tsoom mloog sawv daws, lub sij hawm no kuv kuj qee tau ib qho sij hawm me me coj los mus tham txog ib txoj dab neeg los ib txoj neej neeg nyob rau lub sij hawm no rau peb ib tsoom mloog los ib tsoom saib tau saib rau saum huab saum cua no. Txawm hais tias tham tau zoo li cas los peb ib tsoom saib ib tsoom mloog lam mloog phwj hais tias loj hnub loj hmo kom lub hnub lub hmo tsis txhob ntev ntev rau peb yom. Ua li no, txoj dab neeg no yuav los mus hais txog hais tias lub tsev so muaj dab xyw thiab muaj tus ntsuj plig uas nws tseem tsis tau mus kam thawj thiab no na. Ua li no, ua ntej tshaj plaws no kuv yuav hais txog ua ntawm kuv ua ntej tso. Nyob nyob muaj ib hnub peb cov thawj coj nws kuj hu peb kom peb tuaj mus sib tau luam nyob rau ib lub moos ntawm no yom. Tiam sis kuv tsis qhia lub moos na. Ces peb lub sij hawm no kuv kuj ho tau tuaj thiab. Tuaj txog ntawm lub moos no kuv kuj ho tau ntsib peb ib co phooj ywg sawv daws. Lub sij hawm thaum peb kuv tuaj ntsib cov phooj ywg no, kuv kuj nrhiav ib co phooj ywg uas nws tsis muaj chaw so li kuv thiab. Peb thiaj tau los so nyob rau ntawm ib lub npab pham loj loj tas zog thiab zoo zoo tas zog. Yog li ntawd kuv thiab tus phooj ywg ntawd peb muaj peb plaub leeg, peb kuj ho tau los so ntawm lub npab pham zoo zoo ntawd tau ob hmos, tiam sis lawv yuav tus nqi siab dhau lawm ces peb thiaj ho pw tsis tau. Yog li no peb thiaj xav xav hais tias yuav ua li cas thiaj yog yuav pw tau dhau kom ua peb txoj hauj lwm tiav no na yom. Ces peb hais tias peb mus nrhiav tej lub npab pham kom ib nyuag ze zog thiab pheej yig zog no ces peb thiaj xav xav ntsia mus rau ib sab na ua cas muaj ib lub tod ho yog npab pham thiab. Peb thiaj txav mus rau lub sab tod, peb mus nug tus nqi los nws kuj tsis siab npaum li twg. Yog li no peb thiaj txiav txim siab tias mus pw lub sab tod lauj. Tab sis nyob rau lub sab tod nws pheej yig zog no ho tej niag khoom noj khoom siv tej niag ub no tsev los ho kuj ho ib nyuag txom nyem zog lub zoo zoo no na. Peb ib tsoom saib tej npam nej yeej yuav paub yom. Yog li no peb thiaj txiav txim siab tias zoo li cas los lam mus nyob raws li yus txoj kev txom nyem. Yog li ntawd muaj hmo thawj thawj hmo peb los, peb los tso khoom hauv tag, ces peb mus noj hmo los, peb mus noj hmo los tag peb kov kov xov tooj ib me pliag txog sij hawm li ntawm pab mas li ntawm 9 moos lawm, ces kuv tus ib tug phooj ywg, nws tsaug zog ua ntej lawm os, tiam sis tseem tshuav kuv, kuv tsis tau tsaug zog na. Ces kuv tseem kov kov xov tooj ua cas kuv mloog kuv tus phooj ywg ntawd mas ua nti ua mas ua qi qi kuj kuj qi qi kuj kuj sab tes taw mas yuav co tsis to, yuav co tsis co, yuav ua nto tsis nto saum neej saum no ces kuv ntsia ntsia nws ces kuv tias npab yawg no ua li cas ne. Ces kuv muab yawg tib diaj tib diaj na ua nws yawg tsim dheev los, kuv nug yawg tias ua cas npawg koj ua li no? Tias ub yawg, hmo no mas kuv npau suav txawv tiag tiag, npau suav tias ib tug hluas nkauj mas zoo tiag nkauj li zoo nkauj los muab kuv mos, muab kuv txhom. Nws los ib kiag ntawm qhov rooj ntawd ces nws ncaj qha los ces nws hais tias ob tug phooj ywg nej tuaj nrog peb pw los no ces nws los muab kuv mos mas nti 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 mas tab tom yuav dim tsis dim ces koj muab kuv tsa kiag tau no xwb no ces kuv hais tias puas muaj tseeb li ntawd mas? Nws tias tiag tiag ho. Ces kuv tseem xav hais tias tej mam ntshe yog nws lam npau suav xwb no ces ib me pliag zoj ntawd kuv kov kov xov tooj txog li ntawm thaj tsam li ntawm kaum tawm nas this ntxiv ces npaj no kuv pw lawm ntag na. Kuv pw lawm ces ib me pliag ces muaj ib tug los ua ntawd rau kuv thiab ces kuv ho nti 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 nti. Ub yuav ua cas thiaj dim. Kuv xav tias ub tsis tau na, zaum no yog tsis ua tiag tiag ces yuav tuag li tus no ces yeej yog neeg los tsuam yus xwb dab xwb. Kuv maj mam ntsub kiag hauv tuaj tib ntsub na has tus ntawd pov rhees ces kuv tsim dheev los ces kuv ces hws ntws si lauj. Nyob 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 ib pliag ces xav xav tias ab kav liam mas tej mam yog npau suav xwb. Lub sij hawm ntawd ces xav xav ib pliag ces kuj ho tias siab loj lawm ces twb muaj ob leeg lawm thiab ces kuj ho pw no na yom. Ces wb pw wb rov qab tsaug zog lawm ces ib me pliag ces wb mas no ces los tsuam wb ob leeg dua thiab no, ib tug los tsuam kiag kuv dua, ib tug los tsuam kiag tus phooj ywg tod dua ces tsuam tsuam wb ces kuv xav tias ub yuav zaum no ces yeej yog tiag tiag li rov qab los dua mas xyov yuav ua cas thiaj yuav dim lauj no ces yus lub qhov muag, thaum nws yuav los mas yus qhov muag yeej tawv tawv ho, yus ntsia zoo yeej pom kiag los saum tej phab ntsa los kiag ntawm tej qhov rooj los mas yus mas ntshai tiag tiag. Kuv hais tias kav liam nawb, li cas los ua siab ntev ua siab uv maj mam nrog nws sib toj xub, ua kom yeej kiag xwb li zoo li no ces lub sij hawm ntawd twb yog thaj tsam li ntawm 12 moos lawm na, los xyov yog tas li cas thaum kuv tsim los mas yog 12 moos ntag os. Ces kuv rov qab los txog kuv ntev kuv ntsuj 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 ntsuj, rov qab ntsuj teg nws ya tawm plaws nws. Kuv tsim dheev los ces kuv mloog kuv tom kuv ib sab kuv yawg Xiauj na ua cas ua nkaus ib yam li kuv thiab ntag. Ces kuv mam muab nws tsa kiag sawv tsees los, koj npau suav li cas yog cas koj ua yam kuv thiab, koj hws ntws si ib yam kuv thiab yog. Yawg hais npau suav hais tias tus dab tsi los muab yawg tsuam thiab no ces yog wb mam sib ntws nti ib hmos mas ntuj tsis tau zoo pw ib hmos. Lub sij hawm ntawd wb tsim los nyuam qhuav 12 moos xwb, ces wb cia li tsis tau luag pw heev lawm ntag. Wb nyob nyob tham tham ib me pliag zog, ces wb tias ub yog tsaug zog dhau lawm, wb tsis tsaug zog ntshe tag kis wb yuav mus tsis tau hauj lwm lawm no, tseem tshuav ib hnub mam li ua hauj lwm tiav, wb yuav ua cas mas. Ces sib hlo twb muaj wb ob leeg lawm, nyaj yuav tsis muaj dab tsi lawm, wb twb ua nws ntshai wb lawm ces nyaj yuav tsis muaj dab tsi los ua rau wb lawm no ces lub sij hawm ntawd tib pliag zog ntawd xwb ntag lauj, wb nyuam qhuav rov qab pib tsaug zog zog xwb ces txawm sim rov qab los kiag ob tug dua npaj no tsis tsis los ob tug hluas nkauj nws los ib yawg ces txawv tsis txawv ho ib yawg ces tseem yog tus hluas nkauj qub ho ib yawg los txawv tiag tiag los ces tsuam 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 wb dua ces thib ntawd ces xyov li lauj. Ua mus ua los ua mus ua los ces xyov wb ua li cas tos nco wb twb tsim dheev lawm xwb. Tsim los sawv los txog xuas taub hau thiab no ntub tag li tawm hws lug xyov nws muab yawg tsuam ntub los tsuam ntev. Mas zaj no kuj yog hais tias tsis yog thaum ub no tshwm kiag sim kiag rau lub sij hawm 2019 no xwb nyob rau lub tsev so no xwb na cov phooj ywg na. Ces thaum ntawd lub sij hawm no wb kuj ho twb yuav kaj ntug lawm thiab yom, twb yog 5 moos lawm ces wb mam li sawv los, sawv los da dej tag lawm ces hnub no kuj yog hais tias hnub yuav no yog hnub xub thawj lawm thiab xav yom. Ces wb kuj npaj khoom npaj mov ces wb mam mus tom wb ob tug phooj ywg nrog wb pw ib hoob tom thiab ces wb mam mus qhia ob yawg ces ob yawg tias neb mam dag xwb pob, twb pw twb tsis npau suav dab tsi ne no ces tiag tiag ho neb tsis ntseeg ces neb sim mus pw wb hoob mas. Yog ib chim muaj sij hawm no ces thiab peb tsis tau pais tsev no ces mam li mus pw neb hoob sim seb puas muaj tseeb yam li koj hais, yog tsis muaj no ces koj dag xwb lauj. Ua li ntawd kiag, yog koj hais li ntawd los ib chim peb sib pom hoob no. Yog ob yawg muaj kuj tau loo thiab tab sis hnub no kuj hais tias peb yuav rov qab mus tsev lawm ces kuv kuj tsis paub tias xyov cia ob tug phooj ywg ntawd los pw seb ho puas tsuam ob tug phooj ywg ntawd yom. Ces hnub no kuj yog hais tias hnub peb yuav los mus tsev lawm ces sawv ntxov no peb thiaj li yuav los mus noj tshais na. Peb los mus noj tshais tag ces peb npaj peb los mus tsev. Ces lub sij hawm thaum peb los mus tsev lawm, tus niam tsev tswv tsev no nws kuj ho tau los txog ntawm no ces peb kuj nug nws hais tias yog vim li cas peb los pw ntawm nej lub tsev no tau ob hmo no mas peb yeej npau suav pom neeg tsuam dab tsog tsuam kuv tas li xwb yog ua cas no ces tus niam pog no kuj thiaj li hais rau peb hais tias, ob tug me tub, tsis nco qab hais rau neb lawm na. Lub tsev no mas yog puag thaum ntawd muaj ib niam txiv Nyab Laj tuaj ua lag ua luam es tuaj txog ntawm no nws nkawd tuaj so pw ntawm no, xyov yog ua cas nkawd hais lus tsis sib haum los xyov yog nkawd ua li nkawd li cas, nkawd thiaj nkawd tuaj tau tuag lub tsev no, lub hoob neb pw no. Tag kis tsim los ua cas yeej tsis mus pom tawm mus yuav khoom noj tsis pom cas li. Lub sij hawm tav su thaum peb los peb rov qab los ab na mais hoob na has, pom ib niam txiv no tseem pw saum txaj ces ua rau peb ntshai tag li thiab. Ces peb thiaj li tau hu tub ceev xwm thiab phub nyaim lawv tuaj saib tuaj ua lawv tham nws tseem yog peb tus no ces tub ceev xwm lawv kuj ho tau tuaj saib tej niag ntawd tag ces kuj ho tsis muaj dab tsi tab sis lawv coj mus saib lawv kuj hais tias tej npam ob tug no ib niam txiv no nws nkawd noj tshuaj los yog tias nkawd sib nyem los yog tias nkawd muaj qhov dab tsi tsis haum nkawd siab es nkawd thiaj tau sib tua tuag nyob rau lub mab pham no. Yog li no lub sij hawm no tej zaum nkawd tseem tsis tau mus thawj thiab es peb los pw es nkawd thiaj li los ua dab tsog tsuam peb tab sis tsis ua li cas. Ob txoj dab neeg no ces kuv lam muab tham los xaus li no xwb, nej ib tsoom saib. Txawm hais tias tham tau zoo li cas los peb lam mloog ua kev lom zem laug hnub laug hmo nyob rau saum huab saum cua saum no. Hais txog txoj kev mus pw tej niag vaj pham los yog tias tej tsev so no, kom hais tias peb pais peb ho muaj xob tib rau cov neeg ib yam li peb tsis muaj tsev so mus ua hauj lwm deb deb ces ho ho tau muaj lub xov tib mus noog tias yus hoob twg hoob twg tsis tau muaj, nim no muaj dab tsi muaj neeg tuag tuag hauv os no yom, peb pab mus noog noog li no thiaj li tsis yog ib qho teeb meem zoo rau peb, peb thiaj tsis muaj qhov ntshai. Yog tias tus twg ntsuj duab ntsuj plig nyias ces nws yuav npau suav li ntawd, ho tus tias nws lub siab tawv nws muaj ntsuj duab ntsuj plig tuab no ces tej npam nws kuj ho yuav pw ib hmos thiab los kuj ho tsis ua muaj dab tsi thiab yom. Yog li no kuv txoj dab neeg los xaus li no lawm xwb, es thov ua tsaug rau ib tsoom saib na. Txawm hais tias tham tau zoo thiab tsis zoo los thov ua tsaug. Thov kom peb ib tsoom saib tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo rau yav tom ntej xwb.